India के Republic Day Thouram Boycott Touraduna IMPHAL East District की TONGANBA MAPHAM KHARA Meira Paibi Shingna Khongjang Changshinkhre TUNGDA Police LAKTUNA WAKAT MEEPHAM PHAMLAMBA MAPHAM SHING THUGAIKHRE Press na fangba pao amagi matung inna IMPHAL East District ki TONGANBA MAPHAM da India ki Republic Day Boycott Toubagi Khongjang Changshinkhre hairiba MAPHAM Shing adude Phungdongbam Yorbung Lamlai Bajar Sawombong Waiton Yumnam Patlo Yumnam Khunau Uyumpok Saijang amadi Kongba Bazarni Tongan Mafam Sing asigi Meira Paibi Shingna Changshinkhre Khongjang ado Chahi ani fajalaknaba Manipur gi irang asi na thaiduna India gi Republic Day celebration yaurubagi wahanthok leite Kanglup ki irang asina maram oiraga mayumda hanjinba yadana relief camp ta leiriba Ireicha Singh hana mayumda hanjil hallo democracy chetpa leibak ni hairiba Indiana lamdam asigi miyamgi Machin mentionba made freedom of speech matpagi India gi thawong yaning de amade leimakhong da leiba Indian Army gi cantonment area da yamna chingna ningai oiba mawong da mangkhiba El Kamal Babu gi langla langjil athuba matam da puthokpiu haibana chingba tongan ba wafam sing da yumfam oiraga wakat mifam ado chathakibane tungda state police ki team sing laktuna wakat mifam ado tan khaiki hainasu pau asin makhatari